Kua puta he whakamārama anō i te kāwanatanga e pā ana ki tā rātou rautaki hou mō te wai me te wai parapara. E whā ngā poari hou ka whakahaere i te wai i roto i ngā rohe nui e whā o te motu. Ko ngā kaunihera ā-rohe me ngā iwi e tuku whakaaro ana ki aua poari. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamahuki. Imagine Aotearoa without good water, what a stink-as place that would be. He pānui whakatairanga e nanaiore nei ki te hao i ngā pōti o te hunga utu rēti. Mean as manus wouldn't be mean, showers a complete waste of time. Ā, puku ana te riri i ngā kahika huri noa i te motu, e whakahē nei i ngā panonitanga a te kāwanatanga, e mea ana e whakawehe ana i a rātou mai te 67 ki ngā rōpū e whā. It looks like we're really punching above our weight. Engari e whakaae mārika ana tēnei kaumātua o te uri roroi i Te Tai Tokerau. We consider that there needs to be reform, but it's got to be well managed, well thought. Kia tutuki ai ngā hiahia, ngā hiahia o ngā hapū o Porotī, i te mea nō mai rānō mātou ngā kaitiaki o te rāwai. I mua o te taenga mai o te, o, o tauiwi ki konei. E whakapono ana a Taipari Munro he hurihanga tēnei kūaroa e tāria ana, hei tāna e tika ana kia whai wāhi te reo o te Māori ki aua rōpū tokowhā. He reka matua e hiahia ana kia, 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 kia tuku atu tērā, tērā mana kia riro. I te mea, ko, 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 ko te mana Māori motuhake, ko te mana tupuna tēnā kua heke mai ki a mātou, ki ngā uri o ēnei rā. 185 piriona tāra te tahua hei whakatika anō i te wai, hei tā te kahika o Whangārei, kei te tika ā rātou nā mahi tiaki i te wai. We have no debt, we have good asset management plans, we've invested heavily into our infrastructure and we believe we're giving good value for money to our ratepayers. We're dealing locally through local councils, regional council and Whanganui District Council and we've had some great struggles there for all of this time and still not resolved. Ko taku korero ki taku, ki taku iwi, me ata titiro atu tatou ki nga korero a te Minita. Kia kaha mātou ki te rapu e, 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 kei hea kē tētahi huarahi mā mātou, mā mātou o Porotī, mō mātou, e, mō Ngāi Tāua te iwi Māori. Ahakoa te wehi o ngā kaunihera he aupikitanga tēnei mō te Māori, inā hoki rā ka rangona ō rātou reo, haere nei te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere.